Mi trabajo es cocinero, también cocino rimas, y mi sueño de rapero lo disfruto en las tarimas. Día con día es mi rutina, trabajar muy duro, sustentar a la familia, buscarle la manera para poder seguir de pie y no andar con lloriqueos al decir no sé qué hacer. Existe solución para todos los problemas y claro que se puede. Siento pena ajena por aquel que ya no quiere rendirse jamás. Ya llevamos cicatrices, el camino ha sido largo, los momentos fueron grises, la tormenta ya pasó, el sol volvió a brillar. Un soldado no se rinde hasta la guerra ya ganar.